Un sita ku ke. Ay ay ay, sua. Di 9 pa 10. Avisabo. Bo tambe tin un sita ku ke. Sintonisá Un Sita ku Ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo tambe tin sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farándula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un Sita ku Ke. Bo tin un sita ku ke. Un sita ku ke. Bo tin un sita ku Glenn. Shonan tur, mòru i bon dia. Un bon dia di kurason na tur nos fiel oyentenan rònt mundu, spesialmente aki riba e dushi isla di Boneiru via 94.7 Bos di Bonaire. Esaki ta e kaso tambe pa nos hendenan na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, isla riba kompleto den su totalidat i nos na Hulanda kaminda un kantidat grandi di bonarianonan i antianonan semper bai ta klabá den sintonia di Bos di Boneiru via e página di wèp www.vosdibonaire.com òf via Basilachel. Shonan tur, na nòmber di nos direktor Feliciano Piloto, boso presentador dje programa Glenn Marcy Albertina, bon biní den otro programa Un sita ku ket. Maru, bon dia. Awe nos tin huntu ku nos, nos a bisa ku nos tin un par di programa spesial ku ta bai den paseo di pasado i tambe programanan den mes un trend musikal ku hendenan ku hopi añanan di esperiensia i trayektorianan largu riba nivel riba nivel di musika. Awe nos tin e gran suidadano Nico Melan huntu ku nos. Pero promé ku nos present'é na nos oyentenan, laga nos for the record, pa e keda grabá, felisitá i gradisí e hendenan di Fundashon Maria Dal ku e manera ku nan a entretené nos hende grandinan. Nos tur tin ku bira grandi, kòrda esei. Hopi emoshonante, mi ta mira un ta mi so, vários hende kanta i kaminda. Ku tabata emoshoná na e momento ku e mucha hóbennan ku a bin yuda Fundashon Maria Dal a kanta pa nos hende grandinan, baila ku nos hende grandinan, pasa den kaya di e isla di Boneiru ku nos hende grandinan. Esta bunita! Danki! Nos ta yama danki. Bos di Boneiru, e programa un sitio ku ke ta yama danki na tur e verpleegsternan, na tur e esnan ku a bin yuda. Danki di kurason! Pa e manera, pasobra nos tambe ta na kaminda di bira hendenan grandi. I p'esei nos ta asina agradesido pa e manera úniko ku nos hendenan di Fundashon Maria Dal a trata nos hende grandinan durante e marcha di karnaval pa hende grandinan en spesífiko djabièrnè anochi. Masha, masha, masha danki mes. Di kurason. Patricia, si bo ta skucha, un abraso pa bo tambe. Otro hende ku no ta por nada el a wòrdu skohé komo un di e baluartenan algun aña pasá. Un hende ku ta sakrifiká masha hopi ora di ora liber pa yuda nos hende grandinan. Danki huntu ku tur bo koleganan, huntu ku tur e mayornan, huntu ku tur e verpleegsternan di e manera úniko. Bendishoná bo Santa! Danki di kurason. I nos ta kuminsá ku nos programa yama Un Mòru Bon Dia na nos amigu Nico Melan. Nico mòru. Mòru Glenn, mòru Feliciano. Pa mi i un bon siman pa tur e oyentenan ku ta skuchando. I pa mi Glenn frankamente bisa ta un plaser di ta den bo programa aki na Bos di Boneiru. Pa nos laga e públiko tende kiko nos tin aden. Nico, m'a sinti ku ora mi ta papiando awor di hende grandinan ba emoshoná hopi. Mi stima nan. Sí, e ta un kos, pero tin hopi hende kanti kaminda ku lágrimas ta basha na wowo. Hende no sta no. So nos sa ku hopi di nos hende grandinan a wòrdu neglishá. Ta un trabou grandi hendenan aki a hasi i nos ta gradesido. Mi ke pa nan sa, bo tambe Nico, mi ke pa nan sa ku nos tur ta hopi agradesido. Amen. Ok. Nico, mi ta laga bo tur esten alaba rosea profundo pa bo bini bei. I nos a plania pa awe bo entretené bo públiko via nos programa. Anto mi ta laga bo mes skohe kua ta e promé piesa ku bo ke deleitá e públiko kuné i nos kerido oyentenan. Ok. Nico ta bai. Bon, mi promé número awe lo ta Te necesito tanto amor. Bonito. Di ken ku artista e ta? Si mi mag bisa. E, e, bo sa, mi no tin ni e Ok, no ta problema. Pero Te necesito tanto amor. Si. E por ta di John Sebastian? No, no? Ok. Laga nos ban scucha. Esei ta importante. Importante ta ora ki pa e publico cu ta stima bo tende bo bos. Ok. Mi ta haci mi best, tende? Ok. Nico ta prepara su aparato. Nico bini prepara awe meinta cu su aparatonan profesional hunto cu esan di Voz di Boneiru pa garantisa un tremendo musica pa nos oyentenan. Como ese cielo necesita las estrellas, como la barca que no vive sin su mar. Te necesito por lo mucho que te quiero, porque contigo siento algo sin igual. Se me escapan los recuerdos de las manos y a cada instante te necesito más y más. Te brindaré por siempre la mitad de mi sueño, sintiendo que tú eres la razón de mi vida. Te necesito y por siempre te lo grito. Este mundo es pequeñito para este amor. Te necesito por lo mucho que he sufrido, porque mi vida necesita de tu amor. Para que llenen mi silencio tus palabras, para que el mundo solo sea de los dos. Te brindaré por siempre la mitad de mi sueño, sintiendo que tú eres la razón de mi vida. Te necesito y por siempre te lo grito, que este mundo es pequeñito para este amor. Te necesito por lo mucho que he sufrido, porque mi vida necesita de tu amor. Para que llenen mi silencio tus palabras, para que el mundo solo sea de los dos, para que el mundo solo sea de los dos, para que el mundo solo sea de los dos. Una preciosidad de una canción, un preciosidad di canción bunita pa nos querido oyentenan. Nico, tin un cos mi ke puntra bo obviamente si. Pasobra mi a comprende semper di defunto Frank Davelaar, ora bo bo wanta un volumen abou, a pesar di hecho ke ta riba un escala un un tono alto, ta esei ta nifica ku ta pulmonnan fuerte bo tin. Si. O pero sea. Si, mi tin, Dios a bendiciona mi cu un pulmon hopi fuerte, hopi biaha cu mi ta canta, e nan ta puntra mi hopi biaha cu ta aqualon mi ta usa. Pero mi sa no, e coy ta training tambe no. Si, hopi training. Hopi training. Mi ta dedica hopi tempo na mi training nan. No, mi sa esey. Mi sa esey. Nos ta investiga, nos ta bon na altura. Bo mester asocia la rechercheur nos ta tano. Exactamente. Nos ta haci nos investigacionnan y nos ta bon na altura. Y bo, bo familianan a adapta caba. Si, si. Nan sa. Nan sa, nan sa. Perfecto. Nico, bunita cancion, Te necesito tanto amor, di Elio Roca, no? Si, Elio Roca, si. Cua nos ta sigui cune? Awe, awe, ami a bin den un, un gemoed un tiki romantico. Y door cu mi a canta Te necesito tanto amor, anto mi ta dal awoki los hombres no deben llorar. Aunke con malo cos bay, pero los Para hombres fuerte. Sí, para fuerte. Los hombres no deben llorar. Laga nos scuch'é den bos di e gran cantante local, nacional, bonaireano legítimo, Nico Melan. Los hombres no deben llorar. Laga nos scuch'ele. Cuando te perdí, no me conformé con la realidad. Un presentimiento en mi pensamiento me dio la verdad. La humilde casita que fue nuestro nido, muy triste quedó. Solo tu perfume quedó en el recuerdo de aquel gran amor. Tu procedimiento me hizo padecer, dejando en mi pecho una herida cruel al verte vendida con otra ilusión de celos y angustias. Mataste mi amor y dicen que los hombres no deben llorar por una mujer que ha pagado mal, pero yo no pude contener mi llanto, cerrando los ojos me puse a llorar. Pero yo no pude contener mi llanto, cerrando los ojos me puse a llorar. Y dicen que los hombres no deben llorar por una mujer que ha pagado mal, pero yo no pude contener mi llanto, cerrando los ojos me puse a llorar. Y dicen que los hombres no deben llorar por una mujer que ha pagado mal, pero yo no pude contener mi llanto, cerrando los ojos me puse a llorar. Bonita canción, por cierto. Los hombres no deben llorar. Un dicho cu nunca mi ta di acuerdo cune, pero nos ta respete, nos ta respetento. Bo sa dikon nan no ke pa e hòmbernan yora den públiko, pero ora nan ta so, nan ta yora. Exacto, exacto. Mi mes ta skondí mi ta yora. Mi gusta pa nan mester mira mi yora. Mi ta wanta de basha duru. Sí, obvio, si mi kumpla. Ami ta masha sentimental. Mes oko mi. Masha sentimental mes. Ami i mi tata. Ok. Yora ku tin hende, por tin hende asina kruel riba mundu. Nos ta bai nos ta bai ku e siguiente kanshon. Nico, mi ta ke pa bo dediká si mag ke pidi bo dediká e kanshon spesífikamente pa Tanchi Hilda Henana Rincon i Tanchi Hilda Pauletta kinan na Playa i nos amigo Shon Eddie Ellis. E dos yunan di Don Humberto Ellis, fanátikonan di kurason, Diana Evers tambe otro fanátikonan di kurason, Dolly Bernabela, fanátikonan di kurason, Treisha Bernabela, e hendenan mi ke bo toka un piesa bunita pa nan pa mi. Tin vários mas, manera nos Vincent Felipa, No no nos amigo Chawin Felipa, Fichi, tur hendenan mi ke bo complacé nan pa mi di corazon. Ami Un tin bonito un pieza. yamada di un señora Gertruida, el a papia na hulandes, mi ta kere ku ta un Sí, hende sí, ku bo konosé. Gertruida, sí. E ta tin gana pa bo Vuela paloma. kanta Vuela Paloma. Mi ta spera Ah, ku mi ya tin bo e, sa mi kaba spera ku mi ta. tin e, sí. Ok, anto Sí. Celia di E ta scucha bo, awel wak ki bo ta haci. Bon? Ok, bon, bon. Bon, wel, lo mi sigui cu mi siguiente numero anto, Glenn, cu ta, Haci kico cu bo ke, pero tog mi sa. Y haci ki bo ke, mi sa. Mi sa, tog mi sa. Tog mi sa. Ok, esey ta pa Bully tambe, nos amigo Bully. Di mi gran amigo Rudy Plata, bo mesa. Hombo, campeon bo ta, brother. Luis. Bo por keda ketu sin bisa mi nada. Tog mi sa. Hasi menosprecio, wak mi ku mal wowo, tog mi sa. Bon por hunga comedia, ya ku mi sa ku bo ta stima mi. Bo wowo por gaña. Nan ta bisa mi, ta di mi bo ta. Bo por hasi chansa, wak mi ku mal wowo, tog mi sa. Ora nos ta huntu, bo ta hasi wega. Tog mi sa. Pero lo yega e dia cu amor cu bo tin lo vence capricho. No perde mas tempo, duna mi bo amor, tog mi sa. Bo mirada ta straño. El a traiciona bo. Tur loke mi kier sa den bo wowo tin skirbi. Tempu ta pasa, nos dos ta sufriendo. Bisa mi awor ku bo amor ta di mi so. Pero lo yega e dia cu e amor cu bo tin lo vence capricho. No perde mas tempo, duna mi bo amor, toch mi sa. Bo mirada. Ta straño El a traiciona bo Tur loke mi kier sa den bo wowo tin skirbi Tempo ta pasa Nos dos ta sufriendo Bisa mi awor cu bo amor ta di mi so. Hopi bunita. Y nos ta bay awor pa nos prome break comercial y djis nos ta bek. Nos ta den programa awe cu e gran cantante bonariano Nico Melan. Blokkenfabriek Valentina, den de nomber so Valentina, paso tur lokual ta ina ta bon, Valentina, Martina, Albertina, tur ta kosnan bon. Blokkenfabriek Valentina ta kampion shonan pa tur tipo di blokki, blokki kuater, blokki seis, blokki bashí, kaba plat, broodjes, balustrad, kabesia pa pilarnan, sierblok, anto di stok ku no por kaba. Tur sorto di adorno pa dòrna bo kas o bo kurá, mesa pa jardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilá pa kas, baki mata pa muraya, etc. Tur ta posibel na Blokkenfabriek Balentina. Telefòn shete un shete ochenta i nuebe sero nuebe òf shete un shete ochenta i nuebe dies. Riba e kaminda di bai Lagun na man robes drenta bo ta mira un tereno kolosal bo dilanti. Einan bo ta wòrdu bon sirbí i nan ta sirbi bo blòki te den bo pòrta di kas asta riba segundo, terser piso nan lo subié pa bo na un forma profeshonal. Blokkenfabriek Balentina, e úniko ku un servisio profeshonal pa tur trabou di konstrukshon. Blokkenfabriek Balentina, dushi. Si bo ta soltero sin kompromiso, bo keda den kompania di un damsita elegante, bunita, Trankil den un ambiente úniko, kaminda bo por gosa di algun bibida na preisnan kómodo den un ambiente cozy, erótiko. Pachi's Place, Paradise Inn, Pachi's Place, pa tur e hóbennan, tur e solteronan, tur esunnan ku no tin kompromiso i ku ta den kompania, kier ta den kompania di un Damsita dechi, bunita, ku por karisiá bo na un manera úniko. Pachi's Place. Su portanan ta abrí, nan ta spera bo. Einan na Paradise Inn, Pachi's Place. I kòrda ku riba e happy hour nan, happy hour úniko na preisnan kómodo. Einan den Pachi's Place. Nos ta warda bo. Dushi! Haites Bonaire, e kompania ku ta bende tur tipo di material di koriente. Tur elektrisista, tur kompania di elektrisidat ora nan ta papia di produktonan eléktriko, Haites! Mesora! T'esei ta esun ku ta wòrdu menshoná pa su kalidat di servisio, pa su kalidat di produktonan ku e ta ofresé. Shonnan no ta por nada, elektrisistanan tur ta papia di Haites! Esun mihó, ku mihó produkto i riba tur kos ku e mihó preis. Haites Bonera! Su number di telefòn ta 786 7290. Summer Spa, e beyesa di berano den bo kurpa. Summer Spa pa tur tipo di pedicure, manicure y tambe trato, servicionan facial, masajenan facial, masaje corporal, wax and beauty salon. Bo por haña masaje di relajamiento, masajenan di aroma y tur tipo masajenan profundo di cuero, di cara y di curpa. Caya Nikiboko Noord 43 na Alex Plaza. Numero di telefon 701 06 99 o 796 99 60. Den edificio Luluis ahí delanti di Pachi's Place. Summer Spa. 94.7 FM. Y nos ta sigui hoy meinta cu e programa special aki cu e gran cantante bonariano, legitimo bonariano, Nico Melan. Y e siguiente bunita cancion nos ta bay, perdon, dedique cu permit di nos invitado special Nico Melan, nos ta bay dedique pa Roosje Nicolas Abraham, Joan Nicolas, Martin, Jana Valentin y Budi, Luis de Souza y Lucille Abdul, Joy Santiago aynan na Hulanda, Mama Tea Santiago, nos dushi Mama Tea, cu Elvis, Patricia Nicolas, nos gran bisiña, Rafael y Giselle Clementina, Papi Martina! Un beki ta hasi 62 aña. Papi Mar 62. Papi mi brother, papi cu su gentil esposa, su dushi señora, Michael Peters y Marelva Peters van Arnold, Norman Everts y Aramida cu nos buli pa nan. Ban scucha. Carabela di Javier Solís. Carabela di Javier Solís. Ok. Estoy en el puente de mi carabela y llevo mi alma prendida al timón. Un soplo de amores empuja mi vela y zarpo cantando y zarpo cantando divina canción. Ni marco mi ruta, ni llevo camino. Por donde mi nave ha de navegar. Yo sé que sin rumbo me lleva el destino y será un día mi nave, será un día mi nave, la reina del mar. Que marque mi ruta el ave que vuela, la estrella errante y el raudo ciclón. Yo quiero ver limpia mi fulgida estrella y será un día mi nave, será un día mi nave, la diosa del mar. Esta bunita, bunita cancion di Javier, cierto? Di Javier Solís, un bunita cancion interpretá pa nos cantante nacional bonariano Nico Melan. E siguiente cu nos ta bay laga Nico interpretá, nos ta dediqué tambe na Celia, Getroida, Juliana Cuchago, anto tambe Emma Santiago, otro artista nacional, pronto lo ta den nos programa, Veronica Mercera, otro gran compositor legítimo bonariano, nos amigo Pete Clarenda, Errol Clarenda, henter e famia Clarenda e Nana Rincon, Boy Clarenda, mi hermanazo di hopi pero hopi aña, na bosan tur nos ta bay laga Nico Melan interpreta e bonita cancion. Mi ta complace nan cu motivos. Motivos. No contami di ken si, pero pasobra no ta scribi aki riba nan, pero motivos ta un dushi bolero, masha dushi mes. Suavecito, cos pa scucha. Ok. Ok, motivos. Nico Melan cu motivos. Una rosa pintada de azul es un motivo. Una simple estrellita de mar es un motivo. Escribir un poema es fácil si existe un motivo. Y hasta puedo encontrarse un consuelo de la fantasía. Unos ojos bañados de luz son un motivo. Unos labios queriendo besar son un motivo. Y me quedo mirándote a ti y encontrándote tantos motivos, yo concluyo que mi motivo mejor eres tú. Unos ojos bañados de luz son un motivo. Unos labios queriendo besar son un motivo. Y me quedo mirándote a ti y encontrándote tantos motivos, yo concluyo que mi motivo mejor eres tú. ¡Qué belleza de una canción! ¡Qué bonito! Hombre, cosa que te pone corda. Bai back den historia. Bunita pieza. Bunita pieza, Nico. Y e siguiente pieza cu Nico ta bay interpreta nos ta dedique na un gran ciudadano cu a cumpli aña cu di parti di Noris ta laga felicita. Tea Santiago. Perdon, den mi Tea. Teo Santiago. Sí, di Nicky Boke ta. Importante otro, otro. Di Nicky Boke ta semper. Teo Santiago. Y Norris a manda desea tur cos bon, hopi aña mas di bida. Y di parti di nos aki na Bos di Boneiru nos ta dedica e siguiente cancion di Nico pa Aris, Felix y Nancy y tambe su Prins, su yu homber stima, pa Amado, Felix, Arlon Stasi, Milka y Chella Everts. Mama Tea nos ta felicita caba. Mi basta dia sin bai cerca Mama Tea. Mi bebe un tiki koffie, un tiki te cerca Mama Tea Santiago. Y nos tin tambe nos ta bisa Errol Clarenda caba, Norman Antur, Michael Peters y Marelva. Esey ta hendenan cu nos ke interpreta, laga Nico interpreta e cancion bunita aki. Nico, bon bisa mi e nomber di e cancion. Wel, mi ta sigui e programa djawe cu nos ta bay den reflection un rato y mi ke canta pa nan Temeridad. Como? Temeridad. Temeridad. Punto Sur, si. Laga nos tende. Nico ta kla para akinan y nos ta haciendo e parti final. Ayer era tu amante enternecido. Hoy solo soy tu amigo de ocasión. Si piensas que yo vuelvo arrepentido, si yo jamás te iría a pedir perdón, yo sé que tú también dirás lo mismo. Aunque se le destroce el corazón. Por eso, aunque fingiendo este cariño, debemos confesar que terminó. Si tú decides a volver un día, he de quererte como antes lo hacías. Si por temeridad no quieres volver más, yo mi querer guardado he de callar. Yo sé que tú también dirás lo mismo, aunque se te destroce el corazón. Por eso, aunque fingiendo este cariño, debemos confesar que terminó. Los dos estamos ahora frente a frente. Los dos sabemos lo que el alma siente. Si por temeridad no quieres volver más, yo mi querer guardado he de callar. Yo sé que tú también dirás lo mismo, aunque se te destroza el corazón. Por eso, aunque fingiendo este cariño, debemos confesar que terminó. Por temeridad no quieres volver más, yo mi querer guardado he de callar. Yo sé que tú también dirás lo mismo, aunque se te destroce el corazón. eso, aunque fingiendo este cariño, debemos confesar que terminó. ¡Qué belleza de una canción! Ay, Dios mío, me hace recordar el tiempo bueno. Tiempo que ta ya ku n' bolberá. Nunca jamás volverá. Y... No, stop, dushi tempo. Papi Martina, abuelo, ta baila ku su pida kasá den kushina. Mi tin sigur. Nos hermano Rafael Clementina. Awe, Treisha bo so. Mi ta mira bo kaba banda e pala i tamarijn ei, Treisha. Treisha Bernabela, e popchi di Shon Mimi. I nos ta dediká un kanshon ora pa Aris i su yu hòmber kaba i pa Nancy. Nos ta sigui. Kua nos tin awor, Nico? Nos ta sigui ku e siguiente numero, Mi Calvario. Mi Calvario. Laga nos skuch'el un ratu den bos di Nico Melan. Bunita pieza, laga nos skuch'el i despues nos lo bai pa nos di dos break comercial, pero ora ki nos ta escucha Mi Calvario den bos di Nico Melan. Mama Tea! Quisiera saber cuál fue la causa de nuestro olvido. Dímelo tú, ¿por qué te fuiste y me dejaste? En mi calvario, llevando mi cruz a duras penas. No te dolía sucia conciencia y me dejaste. Ya no es lo mismo, encontré un nuevo amor. Sin mentiras, sin falsedades. Vete de mí, déjame ya, no me tortures. Yo soy feliz, te lo juro mi amor, yo soy feliz. Yo soy feliz. Quisiera saber cuál fue la causa de nuestro olvido. Dímelo tú, ¿por qué te fuiste y me dejaste? En mi calvario, llevando mi cruz a duras penas. No te dolía tu sucia conciencia y me dejaste. Ya no es lo mismo, encontré un nuevo amor. Sin mentiras, sin falsedades. Olvídate de mí, déjame ya, no me tortures. Yo soy feliz, te lo juro mi amor, yo soy feliz. Yo soy feliz. Yo soy feliz. Qué belleza. Nico Botaña, un abrazo di Mama Tea, mama di Joy Santiago era na Hulanda, Mama Tea. Dat un periodo ku kebrante salud, awor el a recupera, gracias a Dios, y nos ta agradeci Señor p'esey. El a manda bisa bo ku e ta scuchando bo. Danki. Anto el a manda un brasa pa bo. Mi ta ricibié cu gran amor. Ok. Y nos ta bai awor pa di dos y ultimo break comercial. Chis nos ta bek y dawe den nos programa Nico Melan. 94.7. Xerox y Obersi Electronics tambe cu ta hunto cu nos cu tur nan servicionan, entre otro DocuCenter, print y saca copia di mapa pa cas, business cards, invitacion, copia di color y preto cu blanco, scan tur bo documentonan y mas. Venta y servicio di equiponan marca Xerox, copia, printer, scanner multifuncional y e conocido ScanFlow Store cu ta haciendo furor riba mercado, DocuShare, AQTrack y mas. Comunicacion Chuchubi Trunking System cu ta e solucion digital, e comunicacion mas moderno cu tin mundialmente y a traves di OBS Electronics e ta posibel shonan. Comunicacion cu polis, brandweer, ambulans, boperro, carga Don Andres, companianan di construccion, airport y mas. Tur ta posibel via Chuchubi Trunking System eynan na OBS Electronics, Xerox NV, OBS Electronics. DSG Advertising Company, ku ta konosí pa tur e bòrchinan di propaganda, manera nan ta bisa na hulandes, bekend voor hun reclameborden. Bo por yama shete ocho seis, shete dos nobenta, traha un afsprak pa bo sinta kòmbersá ku e gerente i mesora nan ta duna bo tur tipo di splikashon kon nan por sirbi bo ku bo bòrchinan di propaganda di un manera super profeshonal. DSG Advertising Company. E numero di telefon 786 7290. Gerald. 94.7 FM. Nos ta bek shonando den e boso programa Un Cita cu Ket cu bosnan Presentadó Glenn Albertina i awe nos direktor tras di e konopinan i huntu ku nos Nico Melan. E ta sigui ku su bunita interpretashonnan, awor ta e siguiente lo ta. Mi viejo San Juan. Perfecto. Di Javier Solís. Laga nos skuch'é. I Nico ta preparando den bullpen ei, e ta e ta bay presenta, e ta bay interpreta e bunita pieza di Javier Solís. En mi viejo San Juan, cuántos sueños forjé en mis noches de infancia. Mi primera ilusión y mis cuitas de amor son recuerdos del alma. Una tarde me fui hacia extraña nación, pues lo quiso el destino. Pero mi corazón se quedó frente al mar en mi viejo San Juan. Adiós, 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 Borinquen querida, tierra de mi amor. Adiós, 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 mi diosa del mar, mi reina del palmar. Me voy, pero un día volveré. buscar mi querer, a soñar otra vez en mi viejo San Juan. Pero el tiempo pasó y el destino burló mi terrible nostalgia. Y no pude volver al San Juan que yo amé, pedacito de patria. Mi cabello blanqueó y mi vida se va y a la muerte me llama. Y no quiero morir alejado de ti, Puerto Rico del alma. Adiós, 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 Borinquen querida, tierra de mi amor. Adiós, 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 mi diosa del mar, mi reina del palmar. Me voy, ya me voy, pero un día volveré a buscar mi querer, a soñar otra vez en mi viejo San Juan. Bunita. I nos ta sigui mesora teniendo cuenta cu nos yegando na e parti final di nos programa hoy minta hunto cu Nico Melan. E ta bay cu. Te he prometido una bachata. Te he prometido una bachata de la República Dominicana. Vamos a sentir el sabor de los días carnavalescos en Santo Domingo. Te he prometido que te he de olvidar. Cuánto has querido, yo te supe dar. Solo y herido, así me dejas, sabiendo que mañana irás con otro al altar. Llorarás, llorarás por tu capricho. Sí, yo sé que es a mí a quien querés. No podrás ser feliz con ningún otro, pues conmigo conociste el amor. Sí, el amor, sí, el amor. Te he prometido que te he de olvidar. Cuánto has querido, yo te supe dar. Solo y herido, así me dejas, sabiendo que mañana irás con otro al altar. Llorarás, llorarás por tu capricho. Sí, yo sé que es a mí a quien querés. No podrás ser feliz con ningún otro, pues conmigo conociste el amor. Sí, el amor, sí, el amor. I di e forma ku nos yega na final di otro interesantísimo programa Un Sita ku Kete Awe, un programa spesial dediká na tur nos dushi hendenan akinan na Boneiru. Un programa ku e gran kantante bonariano Nico Melan. Nos ta yama Nico danki, Nico. Hopi danki pa e bunita piesanan. Tabata un placer di ta den bo programa aki na Bos di Boneiru, un radio un mesa. Hopi skuchá. Primogenito, no? No Feliciano? Algo asina. Primogenito y semper bay el a keda stabil te awendia. Anto hopi mi ta mi mi ta mi ta mi sa mi ta tende cu hopi cu a lanta despues ta busca su experiencianan pa yuda nan. Asina ta. P'esey danki tabata un placer. Mi ta desea tur mi oyentenan un bon siman. Tur kos bon, bendishon. Amen! Esey ta Nico Melan y nos ta yama danki pa e atencion presta y laga nos bisa te mañan cu Dios ke. Doei! Un sita ku ke. Ay ay ay, un shisua. Di nuebe pa dies. Masi sabu. Bo ta meti un sita ku ke. Sintonisa un sita ku ke.